Émotion. Recueil de poésie de Stéphane Pruvot. Ma pluche. L'oreille gauche. Je l'ai léchée, mâchée, régulièrement. Cette douceur et ce goût. Que j'ai oublié. Mon pouce dans la bouche. L'autre serrant ou caressant ses poils artificiels. Elle était toujours contre moi, me reposait. Me réconfortait, me calmait. Surtout la nuit. Seule, elle me rassurait. Elle m'a duré longtemps et je l'ai baladée partout. Je lui ai aussi laissé mes larmes. Et son odeur restera toujours en moi. Introverti. L'éphémère toujours dans le dos. Le ventre rond. Les yeux glauques. Son corps tourne en spirale. Il se recherche. Pareil au chien qui se mord la queue. Allongé dans la glu. Je me balade dans la rue. J'attends, je m'impatiente. Des gens passent devant moi. Un vieil homme qui soliloque. M'interpelle. Où est-elle? Pensée soudaine. Je pense à elle. Je rentre chez moi et je m'allonge. Je repense aux fleurs que je lui ai décrites. L'éphémère dans le dos. Étendu sur le dos. Mon regard croise le ciel. À travers la fenêtre. Je scrute le dehors. L'intérieur ne me satisfait plus. Promenade. Brume poreuse. Rougie par le néant. Ses ventres contre les statues glacées. Les bas-reliefs ont disparu. Détachés de toutes étreintes. Ils avancent, lentement. L'espace diffère suivant nos pas. Où qu'on tourne, se perd la déchirure du temps. Personne, on se retrouve, retourne. Nos deux corps tournent. Nous perdons pied. L'eau monte. Nous continuons de marcher. Au ras de l'eau le soleil s'empourpre. Balade dans la rue. De ses yeux des larmes coulent. Approche-t-il du but? Quête. Tête. Aimer. Les herbes rugueuses deviennent. Jeunes pousses. Les feuillages lointains. Bleuis par la profondeur. Cœur léger, comme euphorique. Bien-être. Chaleur âcre. L'esprit ivre de sensations. Fait fantasmer. L'instinct reprend le dessus. Trahissant mes pas. Flottement. Bruit répétitif. Loin devant, loin derrière. Me font lever la tête. Un avion signe son passage d'une envolée solitaire. Ligne blanche, éphémère. Sillon cotonneux. Dans le ciel d'azur écarlate. Rouge est la rue, bas le soleil. Mes pas se baladent. Les yeux attirés par des taches lumineuses. Va-et-vient incessant, heurtant mon regard. Clignotement barbare. Des voitures passent. Je continue mon chemin. Promenade sur la plage. Le poids de mes pas qui s'enfoncent dans le sable. Empreinte qui s'efface, submergée par l'eau, dans un rythme infini. Ce goût sur mes lèvres salées emmené par cette brise, alisée. Le bruit comme clapotis, le long des flots se mélange aux rouleaux successifs. Qui s'enroule, se casse et submerge sur la rive. L'eau meurt sur la berge de sable chaud. Liquide frais qui remonte jusqu'à mes chevilles. Mon pantalon relevé, je traîne les pieds dans les vagues mourantes. Aspiré par les grains de sable qui recouvrent la plage. Son bord écume, et je tâtonne avec mes orteils. Devant quelques coquillages éparpillés. La brise s'en mêle dans mes cheveux collés. La mer est sereine, ses bleus multiples et violets dans le couchant. Où sombre le soleil. J'avance tranquillement, chemise ouverte, nu-pied à la main. Sur cette plage où la mer s'arrête dans un mouvement. Qui perpétuellement, recommence. Je l'ai vu. Il avançait avec des pas de géant. Suivi de pas de fourmis, dans un rythme jazzy. Tout cela dans un élan cadencé. On aurait pu mettre une musique de cirque ou de New Orleans.
Cet homme aux pantalons à carreaux. On aurait dit qu'il était monté comme sur des ressorts, peau basanée, cigare, chapeau melon de rigueur. Et armé d'une canne ou et d'un banjo. Que sais-je d'ailleurs? Car il a échappé à mon regard. En tournant au coin de la rue. Et il s'en est allé. Souvenir d'un amour qui me tient. Qu'est-ce que l'amour? Est-ce cette chose que l'on ressent en soi à l'approche de l'âme sœur? Mais lorsque cette sensation ne nous quitte plus, et devient comme maladive. Qu'en penser? Comment le vivre? Comment devient-il une chose que l'on subit? Je ne pense plus à elle, car qui est-elle? Et pourtant, mon âme est prise au plus intime de mon être. C'est sûr, elle est toujours quelque part en moi. Elle ne me quitte plus et pourtant les années coulent. Solitaire. Sans avoir de ses nouvelles. Il ne reste que les souvenirs qui me reviennent. Même plus tard dans le temps. Ils passent sur des images maintenant voilées, déformées, par l'oubli. Était-ce la cassure qu'elle avait souhaitée? Et si c'était elle qui ne s'était jamais totalement refermée? J'aimerais vivre de nouveau un nouvel amour, cette fois-ci. Si possible réel, car le virtuel m'a détruit à petit feu, et a pourri mon âme. Au risque de me répéter, tué à petit feu, dans ma vie de tous les jours. Mon âme est devenue solitaire. Elle s'est marginalisée de la vie, de l'amour du partage, de l'échange en société. Et je le répète encore et toujours. Elle m'a rendu introverti, elle a fini par me désociabiliser. Et je me suis rendu complice de ce ravage. Sans un bruit, sans un mot, pour me détruire dans une solitude routinière. Comme si j'étais perdu dans les chevaux de la vie. Sans espoir de retrouver un sourire, un échange complice. Avec celle qui m'enlèvera peut-être une dernière fois dans l'espoir d'un amour sans fin. Où la joie de nos enfants ferait taire les plus sceptiques. Je prie que ce jour arrive au plus vite, et que ce mal ancien me quitte. Vivre à tout prix. Allongé dans la boue. J'éternue. Je m'interromps, me baisse. En fait, j'attends. Non pas ça. Et pourtant. Non. Oui, à jamais. Quitte à le crier. Entre chaque bouffée d'air. Avant de sombrer. Jamais plus. Pourquoi tant de haine? Même éphémère. Dans quelle galère suis-je tombé? J'attends. J'entends au loin, la vie qui me rappelle. Pourquoi j'aime le temps qui passe? Contresens amer. Dans l'absolu. J'arrête de divaguer. De me divulguer. Landard dans la cité. Ligne. Ou point de fuite. Il trace et marque, sur la terre. Dans ce terrain vague. Des tracés en creux. Qui elle forme et épouse la courbe du terrain. Pour aller se perdre sur l'air abstraite d'une architecture lointaine. Qui ressemble à des sortes de gros cubes. Landard dans la cité 2, pyramide. Taille, coupe. L'herbe dorée. Le soleil culmine. Le vent s'essouffle. D'une main de jardinier. Aidé de ciseaux. Il coupe, taille. Les brins des hautes herbes. Dans ce terrain vague. Qui maintenant jonche le sol? Délimitant le sauvage de l'ordonnée. Il dégage, une forme géométrique. Raide, et sèche. En forme pyramidale. Entouré d'immeubles sombres qui l'entourent. Landard dans la cité 3, herbe. Dans un espace déterminé. L'endroit, l'envers inversé. Il traîne du pied dans ce champ. Sorte de terrain vague dans la cité. L'herbe s'abaisse. Au rythme de ses pas. De son mouvement. Créant un graphisme. Tourne, tourne, tourne. Endroit, envers. Comme un soleil. Au milieu du système herbeux qui se dresse.
Longue tige souple. Que je tresse avec mes pieds. Par différents mouvements. Le vent berce le tout. Dans un tourbillon dû aux ombres sombres des immeubles qui l'entourent. Nature morte. Ces quelques fleurs dans un pot se marient dans le fond ocre d'un tissu. La nappe est blanche avec de fines lignes bleues. Une bouteille sans étiquette et sûrement vide, reste légèrement décalée. Il y a une assiette proche du pot et des couverts, mais aucune nourriture. Un verre à pied laisse transparaître un bout de fond et une feuille. Les fleurs sont grosses et les tiges longues et traînantes. La lumière vient de la gauche, elle se prend dans les fleurs. Et fait tourner le pot. Et étincelle le verre. Ainsi que la bouteille de couleur verte. Elle aurait pu contenir de l'eau. L'assiette est rouge carmin ornée de blanc. Et contraste fortement avec les tiges et les fans du bouquet. Les fleurs, elles sont de différentes couleurs et donnent de la gaieté au tableau. Désert. Dans l'espace livide. De la sécheresse. Baigné de sueur. Le corps dégringole les dunes. L'autel de la pitié se lit sur son visage. Il descend, en zigzagant. Les dernières gouttes perlent sur ses tempes. Lave acre, transpiration sur son visage. Le soleil frappe. De loin on peut voir. Sa face scintiller. Éclats de feu, flamèches épaisses, tombant, dégoulinant. Dans le sable desséché comme une éponge naturelle. Dans le ciel torride, mer de sable aride. L'homme s'est esquivé. Ivre de solitude, d'anxiété. De la marche, il est passé à l'arrêt. Attendant le temps. Le jour ou l'instant. Pour que sonne désespérément. Dans son esprit, l'éternel refrain. De sa vie. La louve. Colline, pente douce. Elle descend vers où? Enfin, elle s'arrête, s'accroupit. L'essence en éveille. Elle attend que les étoiles se couchent. Des feuilles la touchent. Calme tiède, le soleil filtre dans le ciel. Il est à peine entre chien et loup. Elle se relève, et continue sa course. L'Amazone. Douce verdure, ton air si dur. Ta poitrine nue se balance sous la pluie. Respiration sèche. Allaitement vif. Où est le plaisir? Elle foule l'herbe sous ses pieds. Foulée longue. Telle une Amazone, elle traverse sous les arbres à l'ombre des feuilles humides. Son corps pâle glisse sous la lune. À chacun son plaisir, me dit-elle. Le danseur nu. Dans la feuille d'en bas. Tracé large au pinceau. Goutte d'eau. Geste précis où fusionnent des traits. L'encre se délaie au travers du papier. Mouvement sec et précis qui définit l'ébauche. Croquis à la forme enlevée, représentant un homme nu. Forme noire sur fond blanc et grain de la feuille. Le torse est diagonal, les pieds bien campés. L'expression du visage noyé, les bras élancés. La pose est belle, ce petit déhanché. Le tout donne une impression de mouvement. Étonnant. Mon ami Louis. À trop parler, il s'emportait. J'avais beau l'écouter, le laisser faire, rien n'y faisait. Il finissait toujours par des mots crus. Enculé, ta gueule, ou que sais-je encore. Alors, parfois, lorsqu'il se mettait à siffler sa rengaine. Contraste flamboyant, on aurait dit du blanc en neige. Quel drôle d'homme! Il était à la fois tout penaud devant les femmes et grossier avec les hommes. J'en perdais mon latin et je m'amusais de lui. J'aimais l'emmener en boîte de nuit. Afin qu'il puisse se faire entendre, à travers la musique des hommes. Et faire face à sa timidité auprès des femmes. C'était Louis quoi. Machine à sous. Je m'amuse comme je joue. C'est-à-dire virtuellement. Devant l'écran, à demi somnolent.
Avec des gestes automatiques. Je clique, clique et reclique. Indéfiniment, tout le temps. Musique lancinante, rythme trépidant. Mon regard hypnotisé par les graphismes dorés. Comme mes rêves d'ailleurs. Rêve abruti dans un automatisme infini, comme drogué. Et je claque 1000, 2000 euros dans la nuit sans fin. Au petit jour les dégâts sont grands. Et je retombe en enfance. Comme ce bébé qui dort après avoir eu le sein. Écœuré, mais content. Communique. Elle lui sourit. Lui, un air las, il passe. Elle sourit. Il se retourne. Elle lui sourit. Prête à ouvrir la bouche. Pour lui dire. Et c'est à ce moment-là, qu'il lui ouvre ses bras. Elle tourne la tête. À ce petit jeu-là. Sûrement que l'un ou l'autre allait souffrir. Mais qui? Texte pour Ruby Darla. Comme une énigme, tu m'es apparu à travers un dialogue virtuel. Je n'ai de toi que quelques photos choisies par toi. Dans lequel tu resplendis, où tu es à ton avantage. Et quel avantage? Jeunesse, beauté, tantôt dans des habits noirs. Ou en maillot de bain coloré. Au soleil dans un pays de rêve. Le noir est ton empreinte et contraste avec ton corps juvénile. J'aime ta beauté, corps svelte et sourire décontracté. Qui donne l'aspect d'un caractère entier. Et j'ai pu le remarquer dans nos échanges internet. Tu m'apparais franche, directe, et je te respecte bébé. Tu as plus de 30 ans et pour moi tu es comme une bouffée de jouvence. Moi qui suis si vieux. Du haut de mes 44 ans, je te regarde. Et tu m'offres une seconde vie. L'Afrique est un pays que je ne connais pas. Cette distance nous sépare, mais j'aimerais te découvrir. Apprendre tes pensées, partager ta vie, t'explorer. Mais pour l'instant, tout reste sur le net. C'est l'imagination qui domine. Ainsi qu'une interprétation d'un amour latent. Entre deux mots ou phrasés tapés sur un clavier. Je te devine. J'apprends à te connaître. Les jours passent et j'espère un jour écouter ton souffle. L'intensité de ta voix, et peut-être te toucher. Pour l'instant nos dialogues finissent sur des bisous cinématiques ou animés. On appelle ça aussi des « wits ». Tu aimes clore nos échanges. Mais pour ce court poème, c'est moi qui te clouerai le bec. Cette fois-ci c'est sincère, je t'aime. Divulgue. Ta peau nue. J'aime ta paresse. Dans les draps frais. Ton corps chaud. Chaque fois m'émeut. Telle cette boule de feu. Qui surgit de mon corps. Pour finir par s'estomper en toi. Triste cache-cache. Gros bisous. Approuve. Éprouvé par tant d'affronts. Baiser, étendu, lasse. La peau mise à nu. Jamais 203, me dit-elle. Elle s'étire, repense aux caresses. Pendant que s'efface sur le papier un tracé. Elle ressent encore la chaleur. Étreinte faussée. Car toute seule. Elle est. Un petit encas. Il est là, vers 10 heures, ou proche d'un 4 heures. Il peut nous réveiller tard dans la nuit. Nous tordre l'estomac comme un manque. Une petite faim. Il se vit sous forme de saucisson, baguette, petit reste. Enfin quelque chose que l'on peut manger sur le pouce. Et, qui fait du bien. Quelquefois on l'arrose d'un petit vin ou d'un café au lait. Tout ça pour faire taire cet horrible ventre. Que l'on a souvent de trop rebondissant. J'aime la douceur, d'une fringale qui m'oblige à prendre. C'est quelques tartines de beurre ou de friandises. Pour les engouffrer dans un geste solitaire. Rêverie. Presque désespéré. La face appauvrie et tirée. Le plat de la main sous le menton. Il contemple, le regard vide. Il mâchonne avec un chewing-gum dans la bouche. Son nez marque le tempo. Musique intérieure. Mastic, élastique. Récréatique. Il déglutit la salive chlorophylle. Des fourmis dans sa pose. Lui font changer de tonalité. Le cou se plie face au ciel.
La lune, lueur sourde à demi cachée, semble observer l'obscurité. Il frotte les marques rouges de son poignet endolori. Celui-ci, endormi, se réveille en sursaut. Il s'étire. Encore lourd de sommeil, il cherche un coin tranquille. Allongé sur le dos dans l'herbe fraîche. Une main derrière la nuque. Sa bouche bulle. Yeux écarquillés. Terne. Ses pensées bourdonnent. Ses idées défilent. Image sensible, unique, impossible. Elle. Douce fraîcheur monotone et sereine. Glisse son corps sous les arcs de pierre. Résonnent les pas d'une marche ancienne. Arrive vers moi l'inconnu au sein nu. Traverse dans les fleurs séchées. Lointaine clarté. Aube qui d'un jet d'eau. Dentelle ta peau. Mouvement du vent, amenant le parfum d'étoffe. Qui, d'un geste lent, souligne ton corps. Friandise pour chat. Entre les barreaux de la rambarde. Le corps fin d'un chat levé entre les barres. Il ronronnait sur le bord des marches de l'escalier en bois. Il faisait le dos rond, frottait ses bajoux, ses moustaches. Contre les tiges métalliques. Il tournait sur lui-même, attendant ainsi sur son territoire la main protectrice de sa maîtresse. Qui lui amènera bon lait et friandises carnées. Ou d'une pêche lointaine, poisson sacré au goût de mer. Ses pattes blanches bien léchées, fourrure soyeuse d'un petit être bien traité. D'impatience, il miaulait. Des bruits de pas dans l'escalier. Talons hauts, bruit sec, résonnent à chaque marche. Allant crescendo vers l'excitation du chat. Il connaît sa place, les lieux à ne pas franchir. Sur le paillasson, il se frotte le dos. Maintenant, il ronronne, car il sait que l'instant du festin est proche. La main de sa maîtresse apporte l'écuelle de mets pour chat. Il se remet sur ses quatre pattes la queue dressée, tant la caresse était fraternelle. Il se lèche les babines et plonge avec frénésie sur la nourriture, qu'il happe goulûment. Musique. Harmonie inactive. Au sein même de la beauté. Assouvie toute tranquille. La chair de mes pensées. Barrage rouge. Repose le long d'une île voilée. Sa bouche d'écume douce. Au relief inachevé. L'ironie contourne l'œil. D'un mince filet noir. Souligne l'île bleutée. Qui coule sans répit. La terre inachevée. Semble perdre pied. Submergée comme noyée. Elle se laisse flotter.